A high-intensity earthquake of 6.3 magnitude hit Tajikistan on Friday night, tremors of which were felt in several other parts of North India. A strong earthquake struck Tajikistan on Friday and the tremors were felt as far away as North India and Pakistan, witnesses said. Many residents ran out of their homes, but no major damage was reported. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. نسأل الله السلامة.